Kebelnya. Oh, teteh oke kebel di tempat tinggalkan berarti. Balik nanti ilu kami. Waduh, kebel di tuna. Itu apa? Agak itu. Itu apa? Buat bagusin jalan. Kita orang-orang itu mau kemana deh? Nungguin. Orang itu mau kemana deh? Ngelihat itu bagusin jalan. Udah lupa. Mana Mahya? Hah? Rumah Mahya mana? Gak tahu. Kok nggak tahu? Mana? Terus kita pulang kemana? Ini bukan rumah ya ini mah. Mana kayak rumah Mahya?